Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз, Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Сывӕллонмӕ кӕсынӕн ӕрвылмӕй фиддонтӕ гӕнӕн ис ӕмӕ фиддзысты, цалынмӕ сабийыл ӕртӕ азы нӕ сӕххӕст уа, уӕдмӕ. Цавӕр ахсджиаг фарстатыл ма ӕрныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны депутаттӕ? Архонкӕйы чыры телефонӕй бастдзинад иттӕг хорз у, уӕддӕр ма дзы иу мӕсыг ӕвӕрынц. Бынӕттон цӕрджытӕ тӕрсынц радиацийӕ, хуымӕтӕджы ӕви нӕ. Нузалы аргъуан фӕцӕттӕ кӕны. Куыд цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ йӕ кӕд байгом кӕндзысты, уый абон йӕхӕдӕг федта Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг алчер Леонид. Нӕ равдыст райдайдзыстӕм ахӕм хъусынгӕнинагӕй. Алагиры районы агурынц сывӕллоны. Ӕхсӕзаздзыд лӕппу йӕ мадимӕ ссыд Екатеринбургӕй ӕмӕ фесӕфт Алагиры автовокзалы цур. Ацы цау ӕрцыд абоны боны дыууӕ сахатмӕ хӕстӕг. Гӕнӕн ис, ӕмӕ сывӕллон араст вокзалмӕ хӕстӕг хъӕдмӕ. Лӕппу йӕ асмӕ гӕсгӕ у рӕстӕмбис, йӕ цӕстытӕ сты сау. Уыди йыл фӕныкхуыз цыбырдыс хӕдон ӕмӕ сау цыбыр фадыг хӕлаф. Сывӕллоны ӕнцон ссарын нӕу, уый тыххӕй ӕмӕ хуымӕтӕг нӕу, дзургӕ нӕ кӕны. Куы йӕм хъӕр кӕнай, уӕд йӕ номмӕ нӕ ракӕсдзӕн. Кӕд уӕ йӕ исчи федта кӕнӕ кӕм ис, уый исчи зоны, уӕд уӕ курӕм, ирвӕзынгӕнӕн иумӕйаг службӕмӕ ацы номырмӕ гӕсгӕ бадзурын. Иу, иу, дыууӕ. Сывӕллонмӕ кӕсынӕн ӕрвылмӕйы фиддонтӕ гӕнӕн ис ӕмӕ фиддзысты, цалынмӕ сабийыл ӕртӕ азы нӕ сӕххӕст уа, уӕдмӕ. Ахӕм закъоны проекты фарс рахӕцыд Цӕгат Ирыстоны парламент. Федералон закъонмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыныл ӕрдзырдтой абон парламенты советы. Амыдта йӕ Алексей Мачнев. Депутаттӕ ӕркастысты 30 закъоны проектмӕ. Дзырдтой ма хӕсты ветерантӕн уӕлӕмхасӕн ӕххуысыл. Ныхас цӕуы сӕ коммуналон лӕггӕдты фиддонты 5% фӕстӕмӕ дӕттыныл, стӕй сӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм ӕмӕ скъолатӕм ӕмӕ сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн лагертӕм ӕнӕрадӕй исыны тыххӕй. Ӕрныхас кодтой ма артаг ӕмӕ сӕрдӕн ӕрмӕджыты аргъ фӕкъаддӕр кӕныны мадзӕлттыл. Хочу пояснить, что... Фӕнды мӕ бамбарын кӕнын уый, ӕмӕ ныртӕккӕйы фӕткмӕ гӕсгӕ сывӕллонӕн азымы ӕрдӕджы онг фӕфидынц ӕрвылмӕйы фиддон. Йӕ бӕрц у ныййарджыты мыздӕй 40%. Ныртӕккӕ Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ рахастой уыцы фиддонты рӕстӕг фӕдӕргъвӕтиндӕр кӕныны хъӕппӕрис. Ома, цалынмӕ сывӕллоныл ӕртӕ азы нӕ сыххӕст уа, уӕдмӕ сӕ фидын. Мах зӕрдиагӕй рахӕцыдыстӕм ацы закъоны проекты фарс. Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕхсӕз бирӕуӕладзыгон хӕдзары алыварс фӕзуӕттӕ банывыл кӕндзысты. Паддзахадон программӕ «Комфортная среда»-йы фӕлгӕты республикӕйӕн радих кӕндзысты 37 милуан сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы объектӕн дӕр сбӕрӕг кодтой арӕзтадон организаци. Ныридӕгӕн уал фараст хӕдзары кӕрты ӕмӕ сӕ алывӕрсты фӕзуӕтты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой. Оперативон ӕмбырды ма ныхас кодтой ӕндӕр фарстатыл дӕр, се хсӕн ног ахуыры азмӕ скъолаты цӕттӕдзинадыл. Республикӕйы хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бакусын хъӕуы зынгсирвӕзтыты ныхмӕ мадзӕлттыл ӕмӕ бӕстыхӕйтты техникон уавӕртыл ӕмӕ цӕттӕдзинадыл. Министрадтӕ ӕмӕ комитеттӕ та скъолаты директортӕн хъӕугӕ ӕххуыс хъуамӕ кӕной. Ахсджиаг фарста ма у, районты коммуналон службӕтӕ хъармгӕнӕн сезонмӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц, уый дӕр. Дыууӕ мӕйы дӕргъы куырм адӕмы ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕвзарынц зындзинӕдтӕ. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та сын мӕйы чидӕр сӕ ӕмдзӕрӕнмӕ бацӕуыны къӕсӕрты хӕцӕнтӕ сӕ тӕккӕ рӕбынтӕй слыг кодта. Ацы ӕнаккаг ми чи бакодта, уыдон сӕхи схуыдтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы кусджытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сын сӕ хицауад бахӕс кодта ацы ран саив кӕнын. Куыд саив, уый уӕхӕдӕг кадрты уынут. Ныридӕгӕн дӕр дзы куыстытӕн сӕ хъӕр, сӕ кой дӕр нӕй. Ис ма иу ахъуыдыйаг фарста. Павленкойы уынджы бирӕ транспорт цӕуы, фӕлӕ цӕстӕй ӕвзӕр чи уыны, уыцы адӕмӕн цалдӕр метры ацӕуын дӕр зын у. Ӕхсӕнады разамонджытӕ администрацимӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты сӕ хъаст нӕ бахастой. Фӕлӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ уавӕр нӕ ивы. Ныртӕккӕ ӕмдзӕрӕны 40 адӕймагӕй фылдӕр цӕры. Сты куыстуаты кусджытӕ ӕмӕ сӕ бинойнӕгтӕ. Фарста алыг кӕнынӕй зӕрдӕ бавӕрдтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ. Чидӕр машинӕ ӕрбацыди мӕ афтӕ загътой, что горисполкомы кусджытӕ сты, мӕ, дам, адон алыг кӕнын хъӕуы, аппарын хъӕуы. Мӕ йӕ уыцы перилӕтӕ алыг кодтой мӕ сӕ аластой кӕдӕмдӕр. Уый фӕстӕ телефонӕй бадзырдтам, мӕ, дам, администрацийы афтӕ загътой, мах, дам, нӕ уыдыстӕм. Хъуырмыты обществойы фарстайы тыххӕй ӕрбацыдыстӕм ардӕм. Чидӕр сын сӕ перилӕтӕ мӕнӕ ам слыг кодта ӕмӕ сӕ аласта ардыгӕй. Ӕмӕ сӕ уавӕр февзӕр и, сӕ бон куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕнӕ перекрестокы сӕрты рахизын нал у ӕмӕ бацӕуын мӕнӕ ацы дорожкӕйыл. Ӕмӕ уый тыххӕй мах фыстӕг фысдзыстӕм горӕты администрацимӕ, цӕмӕй сын феххуыс кӕной ӕмӕ сын ног перилӕтӕ сӕвӕрой. Ӕрхонкӕйы цӕрджытӕ катай кӕнынц, хъӕуы бавнӕлдтой ног чырӕбастдзинады мӕсыг амайынмӕ. Радиацион бӕрӕггӕнӕнтӕ адӕймагӕн пайда кӕй не сты, уый бирӕтӕ зонынц. Уӕдӕ бынӕттон цӕрджытӕ дӕр тӕрсынц се нӕниздзинадӕн. Адӕмы фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты хъӕуы администрацийы кусджытӕ. Ныр иумӕйагӕй архайынц фарста алыг кӕныныл. Ацы хабармӕ лӕмбынӕг ӕркастис не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Архонкӕйы цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй чырӕбастдзинад сӕм ӕвзӕр нӕ кусы. Кӕд йемӕ баст лыггӕнинаг фарстатӕ ис, уӕддӕр сӕ уыдон тынг нӕ тыхсын кӕнынц. Фылдӕр сӕ сагъӕсы ӕфтауы, рӕхджы сӕм чырӕбастдзинады мӕсыг кӕй фӕзындзӕн, уый. Алыхуызон ӕрмӕджытӕй базыдтой, зӕгъгӕ, радиаци парахат кӕны. Уый та зиан кӕй хӕссы, уый сын ӕнӕзонгӕ нӕу. Ӕмӕ тыхсынц се нӕниздзинадыл. Йе документтӕ арӕзт сты афтӕ, ома мӕнӕ бынтон ӕвзӕрӕй дзы ницы уыдзӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мах та афтӕ хъуыды кӕнӕм, мӕнӕ фӕнды, цалынмӕ йын нӕма сарӕзтой, уӕдмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕрхонын хъӕуы мӕнӕ санэпиднадзор, дозиметрист, деттӕ иууылдӕр хъуамӕ ӕмхуызонӕй сӕмбӕлӕм. Уӕвгӕ Архонкӕйы ныридӕгӕн райдыдтой чырӕбастдзинады мӕсыг фидар кӕнын. Кӕм лӕудзӕн, уыцы бынатмӕ ӕмбӕлгӕ ӕрмӕг ӕрбаластой. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ Архонкӕйы ахӕм мӕсгуытӕ иу ӕмӕ дыууӕ не сты, фӕлӕ цыппар. Фӕндзӕм та сӕвӕрдзысты кӕддӕр колхозы ӕрмадз кӕм уыд, уым. Цӕрджытӕ катайы бацыдысты. Тыхсын сӕ кӕны сӕхи ӕмӕ хъӕбулты ӕдасдзинад. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ фӕндзӕм мӕсыг уыдзӕн сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны тӕккӕ цур. Уымӕй уӕлдай ма скъола ӕмӕ рынчындон дӕр ӕм тынг хӕстӕг сты. Цӕрджыты ма тыхсын кӕны иу фарста: аразджытӕн чи радта мӕсыг ӕвӕрыны бар? Уымӕн ӕмӕ нӕдӕр цӕрджытӕ ницы зыдтой, нӕдӕр хъӕуы администраци. Мах ничи бафарста, мобилон бастдзинады ног мӕсыг нӕм фӕзындзӕн, уый дӕр цӕрджытӕй базыдтам. Хъаст кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ мах уайтагъд ацы фарста арвыстам прокуратурӕмӕ. Ныридӕгӕн иууылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дзуапмӕ. Администрацийӕн сӕ бон ницы у, ома Архонкӕйы фӕндзӕм мӕсыг фӕзына, уый ма бауадзын сӕ бон нӕу. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ мӕсыг хъуамӕ фӕзына кӕйдӕр хи исбон чи ис, уыцы фӕзуаты. Уыцы зӕххы хицау та фарстайӕн дзуапп раттыныл не сразы ис. Ӕрмӕст санитарон-эпидемиологон экспертизӕйы хатдзӕг равдыста. Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ цыфӕнды чырӕбастдзинады мӕсыг сӕвӕрыны размӕ дӕр вӕййы цалдӕр экспертизӕйы. Фыццаг, проект расидыны рӕстӕг. Аразынц сӕ проектгӕнӕг организацитӕ. Нӕ службӕйы санитарон номхыгъды домӕнтӕм гӕсгӕ ацӕуынц эксперт Нӕ службӕйы санитарон номхыгъды домӕнтӕм гӕсгӕ ацӕуынц экспертизӕ ӕмӕ райсынц бӕрӕггӕнӕнтӕ. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ ӕппӕт къӕпхӕнтӕ дӕр ацыдысты. Ацы проектӕн райстой санитарон-эпидемиологон хатдзӕгтӕ. Мӕсыг скусыны размӕ ма арӕзт ӕрцӕудзӕн ноджы иу экспертизӕ. Кӕд ӕмӕ радиацион бӕрӕггӕнӕнтӕ тӕссаг уой ӕмӕ дзы аиппытӕ рабӕрӕг уа, уӕд йӕ хицӕуттӕн йӕ сӕвӕрыны бар нӕ ратдзысты. Пелиты Сабинӕ, Мысыкаты Сӕрмӕт, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нузалы аргъуаны рацарӕзты куыстытӕ куыд цӕуынц, уый абон сбӕрӕг кодта Алайнаг ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуккаг архиепископ Леонид. Куыстытӕ кӕнынц федералон программӕ Уӕрӕсейы культурӕйы фӕлгӕты. Цалцӕггӕнӕн куыстытыл архайы куыстуат «Хорз». Мӕскуыйаг реставратортӕ дзы кусынц дыууӕ мӕйы. Ныридӕгӕн банывыл кодтой аргъуаны бындуры мидӕггаг хай. Рахызтысты ӕддаг куыстытӕм дӕр, аив кӕнынц къултӕ. Мидӕгӕй та нывгӕнджытӕ кӕнынц ныр сӕ куыст. Дуртӕ сӕрдынц сӕрмагонд. сӕрмагонд ӕрмӕджытӕй, фӕлӕ къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр ййафынц. Ӕнусты дӕргъы зӕхх ныббадт ӕмӕ аргъуаны конд аивта. Къӕвдатӕ куы рцӕуы, уӕд дон иууылдӕр йӕ бынмӕ бакӕлы. Аразджытӕ уал пайда кӕнынц донцъирӕнтӕй, фӕлӕ фарста лыггӕнинаг у. Йӕ зӕронд растворы ныфтауы зӕронд сӕрстыты, уже йӕхӕдӕг ӕгъзӕлы, бирӕ нал тыхӕй ма лӕууы. Мене раствор но ивӕм ӕй ногӕй сӕрдӕм. Цы дуртӕ дзы ныссалди мӕ ратыдтой, уыдон ногӕй садзӕм, баивӕм дуртӕ сабыргай. Ӕнӕмбӕлгӕ рӕтты ӕвӕрд хӕдтулгӕтӕ ласдзысты Иварон фӕзмӕ. Ӕрӕджы республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав йӕ цӕст ахаста къахвӕндӕгтыл адӕм цы фсӕн бӕхтӕ ныууагътой, уыдоныл. Уавӕр йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд, банымадта йӕ уагхӕлдыл. Шофыртӕ йӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕмбарынц, закъон кӕй халынц, уый. Фӕлӕ сӕхи цы фӕкӕной, уый нӕй. Уавӕр ари ӕмӕ цӕхӕры хсӕн цыма бахауд, ахӕм у. Не сфӕлдыстадон къорд ӕрзылд горӕты уынгты ӕмӕ сбӕрӕг кодта, закъонмӕ халынӕн дзы исты мадзӕлттӕ ис ӕви нӕ, уый. Нӕ горӕты хӕдтулгӕ ныуадзӕны тыххӕй бынат ссарын ӕнцон нӕу. Хъуыддаг дисы никӕйуал ӕфтауы. Уымӕ гӕсгӕ шофыртӕ бавдӕлынц ӕмӕ сӕ къух саразынӕн мадзӕлттӕ бацагурынц. Кӕдӕм сӕ хъӕуы, уырдӕм ӕрбацӕуынц ӕмӕ сӕ хӕдтулгӕтӕ цалдӕр хӕдзарӕдтӕ дӕр ныууадзынц. Иу дзырдӕй бынат кӕм ссарынц, уым. Иуӕй-иутӕ дзы афтӕ сӕрӕн разынынц ӕмӕ сӕ цӕлхытӕ къахвӕндӕгтӕ стӕй цъӕх наумӕ батӕрынц. Шофыртӕ нӕ горӕты администраци цы уынаффӕ рахаста, уымӕ иумӕйаг цӕстӕнгасӕй нӕ ракастысты, зонынц ӕй, раст кӕй не сты, уый. Уагхалын дӕр сӕм нӕ цӕуы, кӕй сын бауайдзӕф кӕнынц, уый дӕр сӕ нӕ хӕрам кӕны. Фӕлӕ сын хуыздӕр гӕнӕн нӕй, сӕ хӕдтулгӕйӕн бынат куы нӕ арой, уӕд. Цӕмӕй хӕдтулгӕтӕ ӕрӕвӕрӕн бынӕттӕ суӕгъд уой, уый тыххӕй хъӕуы ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ саразын, цӕмӕй сӕ машинӕтӕ кӕм рывӕрой, уый сын уа. Ӕнӕ уымӕй, шофырты дӕр бамбарӕн ис. Закъоны домӕнтӕ кӕд тызмӕг сты, уӕддӕр сӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Фӕндаггон змӕлды ацы ӕгъдау ног нӕу. Алчидӕр тынг хорз зоны, машинӕтӕ ӕнӕмбӕлгӕ рӕтты, зӕгъӕм, къахвӕндӕгтыл уадзӕн кӕй нӕй, уый. Кӕд уаг фехӕлдтай, уӕд иваргонд ӕрцӕудзынӕ ӕмӕ фидгӕ кӕн. Закъонмӕ гӕсгӕ ахӕм уагхӕлдтӕн бахъӕудзӕн бафидын 1000 сомы. Бафидын та йӕ ӕнӕмӕнг хъӕудзӕн, ӕнӕ уымӕй йын йӕ хӕдтулгӕ фӕстӕмӕ ничи ратдзӕн. Уагхалджыты ӕфхӕрдзысты афтӕ. Фыццаг уал сын рагфӕдзӕхст ӕрвитдзысты. Кӕд уый ницы сахада, уӕд сын сӕ хӕдтулгӕтӕ иварон фӕзы балӕууын кӕндзысты. Ис Дзержинскийы номыл уынджы. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ машинӕ ам иу сахат куы фӕлӕууа, уӕд йӕ хицау бафидын хъӕудзӕн 55 сомы. Ӕнӕхъӕн бон уӕд та 600 соммӕ ӕввахс. Раст зӕгъгӕйӕ, ныридӕгӕн уал нӕ горӕты хицауадмӕ ис иу эвакуатор. Уӕдӕ уыцы иварон лӕууӕн бынат дӕр ӕгӕрон нӕу. Ныр дӕр ыл цӕст куы ахӕссай, уӕд йе мбис дзаг у. Афтӕмӕй та Дзӕуджыхъӕуы иваргонд хӕдтулгӕты бӕрц къаддӕр кӕндзӕн, уый дӕр дыууӕйыл у. Уавӕр канд шофырты нӕ тыхсын кӕны, фӕлӕ ма бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджыты дӕр. Сӕ кӕртыты машинӕтӕй азмӕлӕн дӕр нал вӕййы. Уӕвгӕ иууылдӕр кӕрӕдзийы ныхмӕ куы сыстой, уӕддӕр уавӕр фӕрогдӕр уыдзӕн ӕрмӕст закъоны бындурыл лӕууӕн бынӕттӕ аразынӕй. Нӕ горӕты администрацимӕ ивар кӕнын хорз нӕ кӕсы, фӕнды сӕ фарста аиуварс кӕнын, цӕмӕй иууылдӕр разыйӕ баззайой, цӕмӕй нӕ горӕты аиврӕттӕ ӕнӕвнӕлдӕй баззайой, уӕдӕ шофырты хӕдтулгӕтӕн дӕр цӕмӕй уӕгъд лӕууын бынӕттӕ фӕзына, уый фӕрцы цъӕхфӕлыст бынӕттӕ хъыгдард нӕ цӕудзысты. Куыд фӕзӕгъынц, фӕразын хъӕуы. Нӕ республикӕйы хӕдтулгӕты бӕрц азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Ӕрмӕст фарон аз сыл бафтыд 30 000. Цыфӕнды иварты фӕстӕ дӕр адӕймаг йӕ хӕдтулгӕ мыййаг йӕ балкъонмӕ куы нӕ сисдзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Макъоты Алисӕ, Козаты Зауыр, Чочиты Ибрагим, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты автортӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кодта ӕрыгон фысджыты скъола. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта ӕстдӕсӕм ӕппӕтадӕмон форумы фыццаг къӕпхӕн. Мадзал саразыны хъӕппӕрис уыд журнал «Дарьял-ы» редакциимӕ. Форумы архайдзысты 35 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм 35 фыссӕджы. Архайджыты хсӕн ма ис ӕрыгон автор Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Абон ӕрыгон фысджытӕн ӕгасцуай загътой Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министр Цуциты Аслан. В Осетии много сегодня делается для создания единого культурного пространства. Строятся и ремонтируются объекты культуры, образования. И в этой связи для нас очень важен сегодняшний форум. Это возможность наших молодых писателей получить новые компетенции, обменяться опытом. Очень важно перенимать лучшее друг у друга. Ӕртӕ бонмӕ форумы архайджытӕ байхъусдзысты прозӕ, поэзи ӕмӕ литературон критикӕйы тыххӕй дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕм. Архайдзысты тымбыл стъолты ӕмӕ сфӕлдыстадон фембӕлдтыты. Ӕркасты кӕронбӕттӕн къӕпхӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн сентябры Ульяновскы. Бинонты уарзондзинад ӕмӕ ӕнувыддзинады бӕрӕгбоны фӕдыл къуырийы дӕргъы парти Иугонд Уӕрӕсе-йы минӕвӕрттӕ арфӕ кӕнынц ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Уазӕгуаты ӕрбацыдысты ӕххуысхъуаг бинонтӕм ӕмӕ сын балӕвар кодтой ӕнӕмӕнг хъӕугӕ мигӕнӕнтӕ ӕмӕ хӕдзары дзаумӕттӕ. Иууыл ахсджиагдӕрыл банымадтой нырыккон техникӕ сын балӕвар кӕнын. Алы хӕдзары дӕр хъӕуы, уӕлдайдӕр та бирӕ цот кӕм ис, уыдоны. Фӕлӕ сӕ фылдӕрӕн сӕ балхӕныны фадат нӕй. Ӕххуысхъуаг бирӕсывӕллонджын бинонты сын бацамыдтой фӕллойы ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады кусджытӕ. Ахӕм ӕххуысы гӕнӕн партийӕн уыд федералон проект Фидар бинонтӕ-йы фӕлгӕты. Ныридӕгӕн фӕкастысты дӕсгай бинонтӕм. Гыццыл бинонтӕ не стӕм, авдӕй стӕм. Мӕнӕн гыццыл ӕххуыс дӕр бирӕ у махӕн. Уый тыххӕн ма нӕ бон нӕхицӕн алцыдӕр нӕу балхӕнын. Куыд ӕй зӕгъын хъӕуы? Ну, иууылдӕр скъоладзау сты, сывӕллӕттӕн ныртӕккӕ гыццыл нӕ хъӕуы. Ӕмӕ гъайдӕр гыццыл ххуыс дӕр, стыр ххуыс у. Дзӕуджыхъӕуы Олимпаг парчы кӕстӕр кары сывӕллӕттӕн равдыстой ирон ӕвзагмӕ тӕлмацгонд мультипликацион кинонывтӕ. Хӕрзаудӕн мадзал «Дружный двор» сарӕзтой республикӕйы культурӕ ӕмӕ ахуырады министрадтӕ. Гом арвы бын Дзӕуджыхъӕуы чысыл цӕрджытӕм ӕнхъӕлмӕ каст ӕцӕг бӕрӕгбон. Бахъӕлдзӕг ма сӕ кодтой алыхуызон ӕркастытӕй, кӕфтытӕй ӕмӕ зарджытӕй. Сабитӕ бакастысты сапондоны тӕппузты равдыстмӕ ӕмӕ фӕйнӕ сӕлдӕджы лӕварӕн райстой. Ацы цымыдисаг программӕйы фӕстӕ та сывӕллӕттӕн равдыстой Винни-Пух иронау куыд дзуры, уый. Нӕ республикӕйы культурӕйы министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ фӕнд кӕнынц иннӕ хӕдзӕртты кӕртыты ӕмӕ фӕлладуадзӕн бынӕтты дӕр саразын. Уыимӕ ӕрмӕст горӕты нӕ, фӕлӕ районты дӕр. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ирхӕфсӕн акциты хуызы сывӕллӕттӕ ирон ӕвзаг хуыздӕр бахъуыды кӕнынц ӕмӕ ахуыр кӕнынц, кӕнынц ӕм ӕмхиц дӕр. Раздӕр дӕр уыди афтӕ. Кӕрты сӕвӕрдтой дынджыр экран ӕмӕ кӕсынц кино. Фӕлӕ уымӕй уӕлдай ма нӕ бафӕнди, цӕмӕй сывӕллӕттӕн дӕр равдисӕм аргъӕуттӕ, кӕцытӕ раздӕр цыдысты уырыссагау, ныр дӕр цӕуынц уырыссагау, фӕлӕ нӕ ахуырады министрады руаджы ахӕм рӕсугъд хъуыддаг ӕрцыди, ӕмӕ уыцы аргъӕуттӕ ратӕлмац кодтой ирон ӕвзагыл, нӕхи мадӕлон ӕвзагыл. Райдзаст бадӕн бынӕттӕ, зӕрдӕмӕдзӕугӕ фистӕгцӕуджыты фӕндӕгтӕ ӕмӕ цъӕх фӕзтӕ. Майрӕмададжы байгом кодтой ирхӕфсӕн центр «Металлург». Республикӕйы цӕрджыты ӕмӕ уазджыты фӕллад уадзыны проектыл бацархайдта куыстуат «Электроцинк». Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой фарон фӕззӕджы. Ӕдӕппӕтӕй рацарӕзтой 17 гектары фӕзуат. Уыцы рӕстӕгмӕ заводы службӕтӕ ӕмӕ арӕзтадон компанитӕ стыр куыст бакодтой. Баивтой электрон хызтӕ ӕмӕ телтӕ, сног кодтой дӕлстанцӕ, базылдысты донуадзӕн ӕмӕ канализацион системӕтӕм. Фӕлладуадзӕн фӕзуаты сӕвӕрдтой дӕс беседкӕйы, ис дзы каминтӕ ӕмӕ мангалтӕ, пирс ӕмӕ бӕлӕгътыл ленк кӕнын станцӕ, дыууӕ бассейны сывӕллӕттӕн ӕмӕ хистӕртӕн, хинайӕнтӕ ӕмӕ дзаумӕттӕ ивӕн уӕттӕ. Пляжы та кӕронмӕ арӕзт фӕвӕййынц футбол ӕмӕ волейболӕй хъазӕн фӕзтӕ. Уӕлдай цӕстдард уыдзӕн ӕдасдзинадмӕ. Ныр республикӕйы цӕрджытӕн сӕ бон у ардӕм ӕрцӕуын ӕмӕ баулӕфын. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уӕ бон фенын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Стълф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!